បាទមេរៀនបន្ទាប់ថ្ងៃនេះគឺសំខាន់បាទសំខាន់តាក់ទងមុននឹងបច្ចេកទេសផ្សេងៗបាទហើយយើងតពីមេរៀនមុនមេរៀនមុនយើងបានចាប់ភ្លើងរួចហើយដើម្បីធ្វើវា reflection ទៅលើផ្ទៃការងាររបស់យើងបាទអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរមុននឹងយើងចូលទៅបន្ថែមភ្លើងបន្ថែមអីផ្សេងៗទៀតខ្ញុំសូមណែនាំអំពី link បាទ website ដែលគេ free frame ណាយើងចង់ធ្វើ frame ទាំងអស់នេះជាទូទៅបើសិនជាយើង download frame ជា file jpeg ឬ png ដែលវា upload free free ហ្នឹងគឺវាអត់មានទំហំធំទេយើងយកមកកាត់មកអីមកគឺបែកហើយយើងចាក់ផាតចាក់អីវាមកគឺអត់ស្អាតទេបាទអត់ស្អាតទេណាវាអត់ត្រូវតាមទម្រង់ដើមមកគេហើយ mode ដែលយើង search មើលក៏វាមិនល្អប្រហែលដែរអញ្ចឹងខ្ញុំមាន website មួយដែលជាទូទៅនៅពេលដែលយើងបង្កើត username ហើយគឺវា free ឲ្យយើងមួយថ្ងៃ2 frame យើង download បានណាបាទអញ្ចឹងបើយើងចង់ធ្វើ frame ធ្វើឲ្យផ្សេងផ្សេងវាងាយស្រួលបាទវាងាយស្រួលហើយវាស្អាតផងអញ្ចឹង website នោះខ្ញុំចូលទៅក្នុងទៅ internet បាទបាទ website គឺ png3.com ណាបាទនេះជា website ដែលវា freeframe មកវាមិនមែន free ទាំងអស់ទេគឺវា free ក្នុងមួយថ្ងៃក្នុងមួយ user វាឲ្យយើង download 2បើក្រៅពីហ្នឹងបើយើងចង់ download ច្រើនទោះតែយើងទិញណានៅក្នុងនេះ frame បាទនេះប្រភេទ frame យើង download file វាមានជា PSD ជា file លាស់តែម្ដងណាបាទវាងាយស្រួលក្នុងនោះមានច្រើនណាបាទបើសិនជាយើង search មើលក្នុង Google មានតែ file តូចៗវាជាប់ background ជាប់អីយើងយកមកដល់ចាក់ធ្វើ frame អត់ស្អាតទេបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះមានច្រើនមែនទែនបើសិនជាយើងមានគេហៅថា user ហើយមាន user ហើយយើង login ណាយើង register ទៅមកយើងអាច log ចូលជាមួយនៅ Facebook ក៏បាន log ចូលជាមួយ Google account ក៏បានវាឲ្យយើង free មួយថ្ងៃយើងវា free យើង2ណាបើខ្ញុំ login ខ្ញុំ login ជាមួយ Google accountអញ្ចឹងតែបើសិនជាយើងចង់ទិញវាមានតម្លៃវា19,24,49អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបើសិនជាយើង log in ចូលហើយក្នុងមួយថ្ងៃវាឲ្យយើង download 2 free ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំឆ្លាញ់ frame នេះបាទខ្ញុំឆ្លាញ់ frame ហ្នឹងជិះចុចមកនេះជិះ download ជា PNG ឬ PSD តែយើង download PSD វាល្អជាងណាបាទខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំរត់ទៀត frame ណាដែលយើងឆ្លាញ់មួយថ្ងៃ2យើងចាំយើង download ណាបាទ style ទាំងអស់នេះបើសិនជាយើង download ពី Google ដែលវា free មិនងាយទេបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំ download នឹងចោះខ្ញុំចុច PSD នេះយើងយក free download បាទ free download បើសិនជាយើងមាន download manager វានឹង down ទៅតែនេះអត់មាន download manager នេះវានៅលើនេះណាបាទខ្ញុំ open folder ទៅមកនេះខ្ញុំ clear ខ្ញុំ extractបាទនេះ file ហ្នឹងគឺជា file PSD យើងងាយស្រួលប្រើតែម្ដងយើងចង់ចាក់អីផ្សេងផ្សេងទៀតបាទខ្ញុំទាញវាចូល Photoshop បើ file ខ្លះវាមានជា file លាស់អូតូម៉ាទិកតែម្ដង file លាស់យើងងាយស្រួលចាប់ចូលក្នុង Cinema បំផុតក្នុងកម្មវិធី 3D បំផុតបាទឥឡូវថោះខ្ញុំត្រឡប់វាទៅក្រោយវិញខ្ញុំចង់ download អាផ្សេងរបស់ខ្ញុំឆ្លាញ់អានេះណាແນ່ mode នេះស្អាតណាមាន frame វាអញ្ចឹងវាច្បាស់ល្អវាធំយើងអាចចាក់មកបើស្អាតតែម្ដងអញ្ចឹងយើងចុច download នេះ file AI តែម្ដងណា AI យើង download វាមក free វាទៅទៀតដែរបាទណាខ្ញុំឲ្យមើលរូបមិញដែលយើងបានទាញចូលហ្នឹងបាទនេះបាទជា file PSD តែម្ដងណា file PSD វាមាន layer មានអីវាគ្រប់ឲ្យមកស្អាតក្នុងតែម្ដងណាយើងចង់ចាក់ពោយើងចង់ប្រិចអីយកទៅធ្វើ part អីក្នុងគឺច្បាស់ល្អណាវាអត់បែកហើយវាអត់បាត់ part របស់យើងទេហើយក្នុងនេះមិញវា download ចប់ដែរហើយ file AI យើងសូវាមកយើងពលាជា extract ណាបើប្រើ WinZip ហើយនៅ WinRAR ក៏ដូចគ្នាគ្រាន់តែយើង extract កន្លែងផ្សេងគ្នាតែប៉ុណ្ណឹងបាទឥឡូវដល់ខ្ញុំយកបានបណ្ដឹងហើយខ្ញុំចង់ដោនអាផ្សេងទៀតបើយើងឃើញចឹងខ្ញុំឆ្លាញ់អានេះ style នេះណាខ្ញុំដោនទៀតវាលេងឲ្យឯងវាគិតលុយម្ដងឃើញទេវាគិតលុយម្ដង
chắc mình tha không mà user dương ai download tập pi thì delete download mình tha riêng đó ngay nó dương ai download bản tập pi thì tại bờ sân chỉ bom on rồi cả trăm bạch thập ra mà ngay nữa cho bạn buôn cho bạn pram nét tao ok ai bật cả user pram account pram cho mới bị ai download không mũi bạn buôn này không mũi bạn pi trên này dương đó dương bật cả user bay buôn đó dương bạn bật mũi pearl tam đang ngay bà trên đây chưa cần lưu bao nhiêu bà anh ấy chia bên trái cái tên trong cả download chỉ tu tâu và thời gian download nó không Google có cứ việc mà được chấm chấm đẹp khẳng đàm chẳng hai môi tiết cứ website download model 3D free và chỉ tu tâu chấm khơi nữa khác còn cô rụp 3D cô ấy nắng rụp là môn thì còn nơi cô nó ấy chấm này pê chân chẳng trong cả cô model cô ấy mỗi mỗi chấm kết thả màn bài chấm này pê tôi cứu về thì lâu cứ miền website kia free tràn nè, tầm khăn dân đăng thà tao website nó đầy lõ website nó đầy kia free tu từ mà và sau này rụp môi của bông được cao môi dưới chùm này bê cứu với ở mà bật bà lần dây bạn ta đó chẳng đó bê khắc của dân cứu mình bán xa đo về anh chẳng phòng chứ là bao nhiêu chỗ từ website để free nó cứ website biết mua và free 3D .com bà bị chèn màu hói, con ông đây miền trào nữa bà, đây cinema 4D bây giờ, bà, tôi bơi chỉ pha xem xem blender, 3D Max, Maya, xem xem nắng, anh ấy chỉ pha OBG, chỉ tôi tới pha với mũi mũi tay, tại vì miền pha OBG, sản phẩm support cho mũi nắng, camera 3D tu từ, u thoát ra camera 3D Max, pha với bảo vì miền pha OBG nó có ai support cho mũi nắng cinema 4D được kìa. Chẳng trong một đó cho lại cinema 4D giờ mới không đi rụp ai cầm miệng này và rụp ai cầm miệng này chẳng việc đã free free sao dân download free bà này mua chùm luôn bị lụa đấy mua chùm luôn bị lụa còn thảo vậy thì chân chọn mát chứ pra tay ở đây là free tờ nó dùng miền một đề tê một đề một nụ rụp ai xem xếp của miền này không đồng vì miền trở nế hai bà sân đi dân chọn ban đây mình chọn sơ lớn nó giữa ai mình chọn rotan tao nói cho ai sơi lưu biết các bạn này khi mà tao hỏi thà khi mà vậy biết thà một bà phone như thế inter má vì miền này cái này so với iPhone XX cái miền này tam style năng chẳng trong đi cứ miền tràn miền tên bảo phụ ai ai search mơ tam năng nát bà đi chiếc lưu xong khăn bằng phát xong rạp cả bà 3D và sẽ dừng nơi cú nơi ai bên ngay là hay dân cú bằng bán xa đôi kỳ đà dẫn đi chiếc cần lưu xong khăn bằng phát xong rạp để tỏ này bà xin không gian này tỏ này ai dựa bà cả bán bà ok lâu mê riêng cái này tại tôi cho mỗi một đá trong trong slide phần đằng sân thì chị dư nắng cho mình riêng và to tiền bà học cùng bà